Añí Arkan sári rifuzi óilam. Mok Borma munafekor zulum hái. Báñga sura biyaimma óilam, Ali Okinor fiça hái. Arkan sári rifuzi óilam, Mok Borma kaferor zulum hái. Báñga sura biyaimma óilam, Ali Okinor fiça hái. Duwa baicca uggwá bibi, añí hañsú folan felai hárai. Duwa baicca uggwá bibi, hañsú folan felai hárai. Maicca loi, conciya loi, zulum goijje zai. Maicca loi, conciya loi, zena goijje zai. Hañsú folanore zulum gorí. Ali Okinor bútore kella raikkó de lukai. E Hañsú miyare zulum gorí. Hañsú miyar bibi baiccare zena gorí. Ali Okinor bútore kella raikkó de lukai. Ali Okinor komandarottún, Abe Sataullattún hono bisar nai. Abe Sataullattún hono bisar nai. Nappuraro Haddu Halim, tui sakki no di aizo kella Bangladecot rogiyos goi bái. Nappuraro Haddu Halim, tui goba no di Bangladecot kella roiyos bái. Ali Okinor komandar de, añí tore bála sinni zai. E Haddu Halim, tuñí aizo ARSAr komandar ókkolore, añáre maicca loi conciya loi zulum goijje din, añár bibi loi zena gorar din, sakki no do. Bodola iín, añár fuzzíyor bodola, bibir bodola, añár bodola, Haddu Halimottú luwa foribó. Haddu Halimottú luwa foribó. Añár Arkan decor modde Haddu Halim ezzon mastor de. Tar bútore sóiyi asé ze añí laf failam de, kiyá laf no fa? Allah ki gorá sa? Añí Allaré bisar di. Allar théral siri siri foredde. Dum, dum, dum siri siri foredde. Allah nize baze duzukot darega di beçai. Kuñsá e zalem húnore jahannamor kuwat dháli dibo de. Deikkós? Ar sára Arkanor musolman beggún Bangladecot rifuzi ói zagói de. Há? Ain kélaf goillé Rohingya musolman zite de, forikká zittil, RSO zittil. Iíne zita dekór. Zulum hár honódin no zitibó. Zulum hár asté asté cére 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 fúrai zaibo duniyaittú. Hók or zoban táki zaibo, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.